Dwi wedi dod I bentra Tudweiliog ym Mhen Llŷn, a Llio, sy'n angen help I roi trefn ar ei chwpwrdd dillad a'i stafell wely. Wel, mae yna lot o stwff yma, Llio. Mae i'ch ben fanna, mae'n mynd holl ffordd nôl. Dwi'm yn gwybod, beth sgen ti fan yna? Dipyn o dedis. Dwi'n licio McFly, gwneud dipyn o bethau. Licio McFly? Dwi'n McFly, dipyn o bethau McFly yna. I ddweud y gwir, dwi'n yn siŵr iawn beth sy'n yna. Hon di'r broblem fwyaf. Llio! Ie. Sbi ar y jeans ma? Dwi'n gwybod. Faint o bara jeans yma? Dwi'n cael di gyfri, wy. Ma' nhw... Llio. Dwi'n gwybod. Swn i'n dweud bod yna tua 30, 40 par o jeans yma. A dwi'n gweld peth yn barod hefo tags arnyn nhw, sy'n erioed I cael ei gwisgo. Dwi'n horder. Wel, mae yna lot o waith trefnu yma, a clirio ac a gwared o bethau. A dwi'n meddwl fedra I neu hyn ar ben yn hun, ond yn lwcus, mae yna trefnwraig, tacluswraig, proffesiynol o'r enw Gwenan yn mynd I ddod I helpu ni. Gwenan ydw I a dwi'n drefnydd proffesiynol. A be mae hwnna'n golygu yw bod fi'n trefnu ac yn helpu pobl I sortio stwff allan. A gweithio allan ffordd well o storio, o dacluso, I fod ar ben popeth. Fi yn credu bod gormod o stwff da ti. Ti'n cytuno? Yndw, jyst pethau fyd yn y gyd efo. A mae yna lot o stwff dylse bod nhw'n cael eu hongian, dylse bod nhw'n cael eu plygu, ond ewn ni trwy popeth a ffindio ffyrdd gwell, neu mwy effeithlon I ti allu storio dy ddillad. Dillad hamdden, dillad gwaith, dillad cysgu, pethau McFly. Mae yna lot o bethau mynd mlaen yna. McFly di hwnna eto. Nawr fi'n methu gweld. Waw! Mae'n gallu gweld chi. Fi bod! Fi angen step bladder.